Tamɛayt uɛsekri bu yinǧan. Deg zik ya zzman, deg yiwen wemkan, yella yiwen n sselṭan, ittidir deg yiwen n leqṣer d aɛlayan, netta akked tmeṭṭut-is d tlata yessi-s, iḥemmel-it cceɛb-is, tersa-d talwit deg tmurt, ttidiren deg laman u ṭṭman. Ladɣa leqṣer-is d acebḥan, isbedd-as iɛessasen, ttɛassan fell-as ussan d wuḍan. Yiwen uɛessas deg iɛsekriyen-nni isem-is Aylan. Acḥal iseggasen aya netta d leqdic f sselṭan. Iqdec fell-as seg wul d nniya yeṣfan. Lameɛna meskin lammi d taggara mi meqqer deg leɛmer, teɣli tezmert-is, inqes leqdic-is, maca am asmi yella d ameẓyan. Ihi ccaf iɛessasen-nni iɛelli-t d ccɣel, ittaf-as-d kan ssebba i wakken ara t-isṭixxer. Lammi d yiwet n tṣebḥit, yusa-d ɣur-s ccaf-ayini s ucennef, inna-yas: "D acu i k-yuɣen akka? Atan temmugeḍ d aceṭṭiḍ kan. Ay a ddussa, d acu d llebsa-yi, d acu d inǧan-ayi? Tebbehdleḍ-aɣ. Atan ur ken-iḥwaǧ ara d axeddam da ɣur-neɣ." Aylan meskin iwujeb yedhec, iɣaḍ-it lḥal nezzeh imi yekkes fell-as leqder. Ttun akk iseggasen i yeqdec fell-asen, d temɣer akked tezmert-is iqqerṣen. Ur inwi ara akka ara temmag taggara-ines. Iṭall akka, yufa deg teswiɛt n teswiɛin kan yufa-d iman-is di kra ur ulli. Yuɣal-d akken meskin s ifassen d ilmawen. Abrid ɣer tmurt-is yebɛed nezzeh. Netta serrḥen-as-d akken ur s-d-fkin la adrim la aɛwin. Iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer tmurt-is, ur iɛlim aweqt ara yaweḍ. Ttemtuttulen iṭarren-is, fsin ifadden-is, ul-is yettnizam s nndama d lemɣiṭa f lbaṭel yeḍran yid-s. Xerṣum aqerruy-is isewweq s uxemmem. Ittmektay-d akk ayen iɛeddan. Acḥal n lgirrat d imenɣiyen i yettekka, d wacḥal n lejruḥ d tiyitiwin i yečča, lammi d taggara ur t-id-iṣaḥ kra. Immekta-d daɣen tamurt-is, taddart-is i yeǧǧa, tawacult-is, imawlan-is, leḥbab-is f wacu icedha. Wissen ma hen-yaf ddren neɣ mmuten. Ladɣa yesla yakan iɛum-d lehlak f taddart-nsen, acḥal n yerwiḥen i yenɣa. Ihi akken akken, kra yettɛedday lweqt, Aylan ibda-t-id ɛeyyu, ibda yettḥussu i llaẓ d fad, lameɛna yessaram ad yaweḍ ɣer ḥedd n tudrin, ad yaf wara s-d-ifken ad ičč ad isew. Idda, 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 tiẓgi tettak-it i tayeḍ, tiɣilt imi ara d-iɛedda s-tettbin tayeḍ, ur s-tettban taddart la yimezdaɣ. Ur immuger uma d afellaḥ neɣ ameksa. Lemmi d ayen ifcel ur s-iqqim kra, ikfa-yas usirem, iban-as-d yiwen ugelmim deg tama n wadda. Ifreḥ nezzeh mi s-d-banen waman d izedyanen ttecruruqen. Iɛedda iṭṭer-d neɣ iṣubb-d s wadda, i wakken ara isew, ad issired, ad irnu ad isteɛfu kra. Iqqim ddaw tili n ttejra ad isteɛfu, yebda yettmeslay akked iman-is. Iqqar-as: "Ṛṛay-iw d acu ara xedmeɣ tura? La lɛic, la idrimen, abrid-iw mazal iṭul, mazal yebɛed. Wac n tudert deg wacu i d-qqimeɣ? I wacu-yi tura nekki? Wellah lukan ad ḥṣuɣ ad yi-iqbel cciṭan tura alma ddiɣ did-s." Anagar kan i d-ifuk awal-a i yimi-s, iban-d yiwen wergaz d acemtan d aquṭiṭ. Aylan mi t-iẓra idhec iɛeyyeḍ. Nna-s: "D anwa d kečči? Menhu-k kečči? Wa k-ilan?" Irra-yas-d uquṭiṭ-nni: "Yak d kečči i d-yudren tura? Sliɣ-ak-d. Ur tenniḍ ara lukan ad ḥṣuɣ ad afeɣ cciṭan ad dduɣ did-s? Ihi daɣ atan d nekk i d cciṭan." Aylan imir yugad, tekcem-it tergagit. Mi t-iwala akken cciṭan, inna-yas: "Ur ttagad, ur ttagad. Ma teddiḍ did-neɣ ad k-neɣnu, ad k-nerr d amerkanti." Aylan ilqa, iɛewweq d acu ara ixdem. Inna-yas: "Umbeɛd nekk d acu ara xedmeɣ? Ay teɣnum kan akka yeɛni baṭel?" Irra-yas-d cciṭan aquṭiṭ. Inna-yas: "Ur tesɛiḍ d acu ara txedmeḍ. D acu kan ɣur-k ur teccucufeḍ ara, ur tessirideḍ ara, ur tettseṭṭileḍ ara tamart-ik, ur tmecceḍ ara acekkuḥ-ik, ad ternuḍ ur tettbeddileḍ ara lqecc i telsiḍ f uɛrur-ik 15 iseggasen akka ɣer zdat. Ma la tqebleḍ ccerṭ-ayi-nneɣ, nekkni ayen illan deg ufus-nneɣ d ayen isehlen. Ad k-d-neɣnu, ad k-nessiweḍ ɣer kra n wayen ittmenni wul-ik." Aylan iqqim inḥeyyer. Inna-yas deg wul-is ayen i d-iqqar akka d ayen isehlen. Meɛna amek ara qqimeɣ 15 iseggasen s lekmal-nsen ur ssirideɣ ur ttbeddileɣ lqecc? Lameɛna taggara yuɣal iqbel, imi d-immekta yesruḥ akk leɛmer-is ur d-ijenni kra. Inna-yas ihi meqqar d tayi d taswiɛt ad d-ɣermeɣ ayen i sruḥeɣ. Mi s-inna qebleɣ, ifka-yas afus n lemɛahda, inna-yas ɛuhdeɣ-k ur qqileɣ ɣer deffir alma ṭṭfeɣ deg lweɛd-iw, mala kečč daɣen teṭṭfeḍ deg lweɛd-ik. Cciṭan n Aquṭiṭ iǧǧa aylan lammi dayen mɛahaden msefhamen, issegra-yas-d awal, inna-yas mala txulfeḍ kečč i lweɛd-ik, atan ad awiɣ rruḥ-ik ad s-t-fkeɣ i ugellid n ccwaṭen. Imi aylan dayen inegser-d, ur teqqim ara teswiɛt i tuɣalin ɣer deffir. Inna-yas bdu deg tura ihi, awi-d akka efk-iyi-d aṭas xilla n yedrimen, ternuḍ-iyi-d axxam icebḥen deg temdint meqqren. Din din aylan iṭallay ar iṭarren-is tewlalef-d tkemmust n yedrimen, iddem-itt-id iṭallay ɣer ɣur-s yewhem. Deg wasmi d-ilul ur iddim annect-a yedrimen gar ifassen-is, lemmer ur yumin ara iman-is, ittɣili d targu mačči d tidet. Cciṭan n imir innerfaɛ ur d-iban lexber-is. Kra kan akka daɣen, yufa-d iman-is deg tlemmast n temdint d tameqqrant, zdat wexxam d ameqqran d acebḥan, amzun d axxam n sselṭan, swaswa akken i yemsefham d cciṭan. Cciṭan-nni ur s-d-iban ara zdat-s, isla-d kan i ṣṣut-is mi s-inna ddem tasarut deffir-ik ad teldiḍ s-yes tawwurt n wexxam-agi. Deg wass-nni, aglan iṭṭef deg lweɛd-is, iqqim deg uxxam-is. Ur iccif, ur imciṭ acekkuḥ-is, ur iseṭṭel tamart-is d cclaɣem-is, ur ibeddel lqecc f uɛrur-is. Deg tṣebḥit alma d tameddit, netta d tiɣimit, ad iṭṭalay deg lxir amek i d-itteɣlay fell-as, deg lwiz d ddheb d idrimen amek i d-ttziden deg teswiɛt ɣer tayeḍ. Xersum ifreḥ mačči d kra, lameɛna deg tama nnaṭnin daɣen ikreh iman-is, iḥuss i yiman-is isṭeggeɛ deg lfuḥa yerka deg inǧan. Tikwal akka ibɣa ad issired ad issizdeg iman-is, lameɛna mi ara d-immekti lweɛd i yefka cciṭan ad iḥbes din din ad irr aṭar. Iẓra d netta i t-id-iɣnan, s yes i yeččur wexxam-is d lxir. Di tazwara ifreḥ nezzeh s cca i d-isɛa. Lameɛna kra i ttɛeddayen wussan, yuɣal ikreh iman-is. Yufa ulac d acu ara ixdem s idrimen-agi, imi tiɣimit-is deg uxxam kan d ameḥbus, lxaṭer isetḥa ad d-issken iman-is ad t-ẓren medden akken s lfuḥa-nni d yinǧan-nni. Ḥedd ur izmir ad d-iqerreb ɣur-s ad iqqim zdat-s. Ittɣamay imir iman-is netta akked yidrimen-is, ur isɛi aḥbib la ameddakel. Tuɣal tudert-is d tarẓayant, lbenna ur telli. Yiwen wass, deg teswiɛt deg wacu illa yedha deg idrimen-nni ittceyyir-iten, tusa-yas-d tekti. Inna-yas idrimen-agi yeččuren akka axxam, umbeɛd ula ara xedmeɣ s yes-sen, meqqar ilaq ṣeddqeɣ-ten i yimeɣban d iẓawaliyen, ax ad awiɣ uma d ttwab zi-sen. Iɛedda imir iddem-d taswalt annect-ilatt teččur d lwiz, iffeɣ berra, ibda yesmuqul deg iberdan deg yan i d-ittɛeddayen. Kra wi s-d-ibanen ixuṣṣ, yenḥaf, d ameɣbun, d agujil neɣ d taǧǧalt, ad s-ilaɛi wakken ara s-d-ifk. I kra wi d-yusan ɣur-s ad s-d-imudd, ad s-d-ifk, ur t-ittḥeccim ara. Akken akken, lammi d-mčuččaɛen fell-as lɣaci wa deffir wa. Lḥaṣun iferreq-asen s taḍsa n ccraḥa, yefreḥ wul-is, imi netta ijerreb d acu i yeswa lḥif d lqella. Ihi yuɣal d wayi d leqdic-is kul ass. Ittbaddid ɣer tewwurt-is am uɛessas. Iferreq idrimen-is i yimeɣban d kra wi yesɛan lixṣaṣ. Iffeɣ lexber-is ikka-d akk ddunit. Qesden-tt-id imeɣban ula deg tmura ibeɛden. Ɛeddan acḥal iseggasen aya, aglan mazal-it deg lḥal-agi. Iṭṭef deg lɛahd-is ifka i cciṭan, netta daɣen isserwa-yas kra yellan. D acu kan, cciṭan ur ibɣi ara aglan mi iferreq akka cci-ines i yimeɣban. Lameɛna mi yeṭṭef deg lɛahd ur isɛi d acu ara s-d-ixdem. Ihi akken akken, lammi fukken 15 iseggasen, tdewwer ddunit, tenneqlab lḥala n tmurt. Tawaɣit mi yessawel sselṭan i yimḍebber n lemxazen-is i wakken ara s-d-ifk idrimen. Irra-yas-d, inna-yas: "Lemxazen-ik a sidi sselṭan ferɣen, ur d-iqqim zi-sen ucemma." Mi iɛjeb-awen leqdic-agi, ur tettut ara ad tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement. Les j'aime, les j'aime, les j'aime, d widak s wacu ara teǧǧuǧǧeg la chaîne-agi-nneɣ. Sselṭan yezɛef, irra-yas-d, Nniɣ-as amek akka alammi newweḍ ɣer lḥala am tagi? Dayen nefles maḍi, ulac ma s wacu ara xellṣeɣ iɛessasen-iw d lɛesker-iw. Ilaq ad naf tifrat s lɛejlan, mulac atan terwi. Imḍebber lemxazen n sselṭan tusa-yas-d tikti. Inna-yas ḥeqqa a sidi sselṭan, illa yiwen wemɣar dayini ttmeslayen akk fell-as medden, kul ass iferreq i yimeɣban idrimen d ddheb. D acu i tenniḍ lukan ad s-nini ad k-d-ifk afus n lemɛawna? Sselṭan incerreh, yuɣal-it-id usirem, yefreḥ s tekti i s-d-inna. Nni-as ihi ceyyeɛ ɣur-s tura yakan ad d-yas ad t-ẓreɣ. Imḍebber lemxazen yeddem tabrat i d-yura sselṭan, ad s-tt-yawi ɣ ufus-is i wayla neɣ uxxam-is. Aglan yefreḥ nezzeh mi yeṭṭef tabrat n sselṭan, imi yesɛa ccan, yetqelleq ad iɣer tabrat-nni, ad iɛlem d acu yellan, d acu i yuḥwaǧ ɣur-s. Akken mi yelha waglan iɣer tabrat-nni, imḍebber lemxazen n sselṭan icerreɛ allen-is, iqqim inɛaǧab deg wayen iẓra. Deg wasmi d-icfa ur iẓra annect-nni n cci. Ddunit Rebbi anda teččur d ddheb. Icmax, icwiren, ickaren, ibuqalen. Kra win yellan deg uxxam-nni yeččur d lwiz d ddheb. Mi ifuk waglan iɣra tabrat-nni, iɛlem belli d sselṭan i t-id-iɛerḍen ɣer ssraya-ines. Ifreḥ nezzeh nezzeh, immekta-d belli acḥal i yella d aɛessas ɣer sselṭan, lameɛna uma yiwen wass ur ikcim ɣer uxxam-is ad t-iwali. D tayi d tikkelt tamezwarut ara t-ikcem. Iqbel aɛaruḍ-is, imi d netta i d agellid n tmurt, ibɣa ad iẓer d acu i yuḥwaǧ ɣur-s. D acu kan, imḍebber lemxazen n sselṭan-nni iqleɛ-d wul-is, iɛudd ad d-imɛuq deg lfuḥa n waglan. Lḥaṣun, taxxamt-nni tfuḥ tesṭiggiɛ, ur izmir war ibedden din dqiqa. Mala d sselṭan yeɣṣeb, yetqelleq lweqt ara yiweḍ waglan, yettraǧu-t amzun iɛfes f tergin. Ha-t-a yewweḍ-d, izwar uqeddac lemxazen n sselṭan ad s-issiweḍ lexber i sidi-s. Mi d-ikcem waglan, ifka-yas azul i sselṭan, issiken aqerruy-is s leqder. Sselṭan irra-yas-tt-id, d acu kan irwa asmuqel ɣer ɣur-s, yewhem zzi-s. Ikker issawel-d, inna-yas: "Ay inebgi-nneɣ aɛziz, ay argaz n leqder d lḥerma. Nesla i lxir-ik d lḥenna n wul-ik ur nesɛi tilisa. Nessaram ad tefkeḍ afus n lemɛawna i tmurt-ik. Lemxazen-nneɣ kfan, tifrat ur ɣ-d-tban, lxir zik i t-neḥṣa. Ma txedmeḍ akken lxir-ik ur t-imeḥḥu ssehwan, ad k-ssaliɣ deg ccan, ad k-sbeddeɣ d ccaf n lɛessa." Irra-yas-d waglan. Inna-yas: "Tanemmirt-ik d tameqqrant a sidi sselṭan. Taswiɛt-agi wellah ma ḥwaǧeɣ da ɣur-k amkan. D acu kan, ma tebɣiḍ ad yi-terreḍ lxir, bɣiɣ ad nuɣal d iṭulan, ad yi-tefkeḍ yelli-k i zzwaǧ." Sselṭan mi yesla ayen i s-d-iṭleb yedhec. Ittxemmim amek ara d-ifk yelli-s ɛzizen am tiṭ-is i yiwen umeɛfun am wagi. Ixemmem, ixemmem, yufa daɣen deg tama nniḍen terra-t tmara. Ma ur iqbil ara s-ifk yelli-s, ur ittaf tifrat i tɛekkemt deg wacu i yella. Nni-as: "Ihi atan dayen tefra, qebleɣ." Inna-yas: "D acu kan, ɣur-neɣ yiwen umsunneɣ, adisinatur, iẓwer nezzeh. Ad s-nini ad k-d-idisini neɣ ad k-d-irsem deg telwiḥt akken telliḍ akka tura, ad sen-ssekneɣ imir yes-i talwiḥt-nni. Ma la qeblent-k, atan ad k-barkeɣ nekk i tura. Iwacu? Lxaṭer ɛelmeɣ a lukan ad k-ẓrent akka s lḥala-yi d lfuḥa-yi, ur k-qebblent ara, nekk ur sent-ttḥettimeɣ ara." Imi ifuk imsenneɣ-nni, idisini-d aglan, iddem sselṭan talwiḥt-nni, issken-as-tt i yelli-s tameqqrant. Inna-yas: "D acu i tenniḍ a yelli, ma la tqebleḍ ad tzewǧeḍ, ad taɣeḍ argaz-agi?" Yelli-s txezzer ɣer telwiḥt-nni kan, inneḥwaṣ wudem-is. Nni-as: "Nekk ara yaɣen wagi, d lmuḥal, wellah ma qebleɣ cciṭan wala ad aɣeɣ wagi." Din din iban-d cciṭan deffir-s imi d-isla tuder-it-id. Iddem-d taktabt d tameẓyant, yura isem-is, umbeɛd innerfaɛ. Yuɣal-d sselṭan imir ɣer yelli-s talemmast. Nni-as: "I kemm a yelli, ad tqebleḍ ad tzewǧeḍ d urgaz-agi?" Tin daɣen kifkif teqleb udem-is. Tenna-yas-d: "Lmuḥal ad aɣeɣ wa a baba, ɣas a lukan ad aɣeɣ cciṭan akken i d-tenna nanna." Iwlalef-d cciṭan daɣen mi tt-id-iwder-it, iddem-d imir taktabt-is, yura isem n yelli-s n sselṭan talemmast, ssin akin innerfaɛ. Iqqel-d imir sselṭan ɣer yelli-s tameẓyant. Iruḥ-d ɣur-s s ucmumex n taḍsa, yenna-yas: "Ttxil-m a yelli taɛzizt, d kemm i d tamaẓuẓt-iw, d kemm i d asirem-iw aneggaru bac ad neffeɣ deg teɛkemt deg wacu i nella." Tenna-yas: "D acu i tuḥwaǧeḍ ɣur-i a baba?" Irra-yas-d, tenna-yas: "Atta tteswira n urgaz i d-iqesden i nnesba, d netta kan i izemren ad ɣ-d-issufeɣ deg ḍḍiq deg wacu i nella. Isetma-m ggumant, d kemm kan i d-iqqimen ur yettḥeccim ara." Bla ccek, yelli-s n sselṭan tamaẓuẓt mi teẓra ṣṣura n waylan ur s-iɛǧib ara. Mi d tufhimt ay tella, tḥemmel baba-s s tidet, ur tebɣi ara ad terẓ awal-is ad tḥeccem-it. Txemmem akka cwiṭ, teṭṭal-d ɣer baba-s, tenna-yas: "A baba, qebleɣ, ma la teẓriḍ deg zzwaǧ-iw d urgaz-a i yella leṣlaḥ-ik d leṣlaḥ n tmurt, atan qebleɣ." Ma d yelli-s meskint teḥzen, imi d win i s-iketben, tessers tablaḍt tasemmaḍt f wul-is, tuɣal ad tkemmel taktabt-is. Sselṭan imir yuzzel ɣer imḍebber n lemxazen-is, iceyyeɛ-it ɣer waylan, ad s-issiweḍ lexber yelhan, wa d irna ad d-yawi ssinna ddheb d yedrimen d wayen illan. Ma d lɣaci ibedd-d ɣer tewwurt n waylan, ssejbawen, sbijjiwen, wehmen d acu yeḍran. Imḍebber n lemxazen mi s-issaweḍ lexber belli teqbel-it yelli-s n sselṭan, aylan yeṭṭerḍeq s taḍsa, yezha wul-is. Iḍsa, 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 igumma akk ad issusem. Iḍsa-tt-id f ddunit-a amek i tettneqlab, amek i tettenbeddal. Allah, ya Rebbi, Allah! Iḍelli hah i yella kan d aɛessas f sselṭan, d aẓawali, d ameɣbun, ccan ur t-isɛi. Tdewwer ddunit, yuɣal d sselṭan i t-yeḥwaǧen, ifka-yas-d yelli-s, irreẓ-d ɣur-s, iṭṭalab-it-id deg ufus n lemɛawna. Xersum ur iɛeṭṭel ara lexber, ikka-d akk ddunit am tmes seg usaɣur. Tekker tmeslayt gar lɣaci, wa yeqqar i wa, yelli-s n sselṭan yuɣ-itt umɣar-nni bu yinǧan. Innejmaɛ-d akk imir lɣaci zdat tewwurt, mi d-ẓran lɛesker n sselṭan usan-d s tiget ɣer uxxam n waylan d acu ara ssiwḍen. Mala d sselṭan, ittraǧu s lferḥ d ameqqran ad s-yaweḍ lwiz d ddheb d lyaman, ad ixelleṣ s yes-sen lɛesker d ixeddamen d iɛessasen ad faken fell-as iɣeblan. Mala d aglan, uqbel tameɣra-ines s yiwen wass, iddem-d lemri, iṭṭalla ad iẓer udem-is, mi t-iẓra meskin innehzam wul-is. Imir kan ata iban-d cciṭan, ifreḥ s yis waglan. Ini-as: "Lḥemdullah mi tbaneḍ. Yak tura cciṭan dayen fuken 15 iseggasen ṭṭfeɣ deg lɛahd-iw. Tura mi fuken d acu i tettṛajuḍ? Ttxil-k tura ssufeɣ-iyi deg lḥala i wacu i lliɣ akka. Xilla i ṣebreɣ i lfuḥa d yinǧan, dayen ɛyiɣ kerheɣ iman-iw." Lameɛna cciṭan-nni ittbin-d am akken yebɣa ad ixdeɛ, ur yebɣi ara ad t-id-issufeɣ deg lḥala-nni i wacu illa. Iqqar-as: "D acu i tenniḍ a lukan ad k-d-rnuɣ idrimen, ad k-d-rnuɣ cci?" Aglan imir iɛeyyeḍ fell-as, yebɣa ad t-id-iqceɛ deg uxxam-is. Ini-as: "Ur ḥwajeɣ ara cci-inek, ur ḥwajeɣ ara ddheb-ik, ḥwajeɣ ad uɣaleɣ d amdan am nekk am medden. Ur ttbeddileɣ ara tudert-iw s ddheb-ik d cci-inek, ɣas a lukan ay tefkeḍ akk ddunit-ayi." Cciṭan iruḥ ad issiweḍ lexber ɣer ugellid n ccwaṭen i t-ittraǧun deg ugelmim. Ladɣa msefhamen deg tazwara ad ixdeɛ. Agellid n ccwaṭen mi d-iẓra cciṭan n Aquṭiṭ yuɣal-d akken d ilem, izɛef fell-as nezzeh. Ini-as: "Amek lammi d-tuɣaleḍ d ilem ur tewwiḍ ara tarwiḥt-is?" Ini-as: "Labud a sidi, ur zmireɣ ara ad rẓeɣ lɛahd-iw did-s. Netta ur ixulef ara deg tama-s." Irra-yas-d ugellid-nni n ccwaṭen: "I ddheb-nni d cci-nni akk i s-tefkiḍ akken, iruḥ kan akken? I lɛahd i yellan gar-aw nekk did-k, wicqa terẓiḍ? Ah, amek ara k-xedmeɣ ay Aquṭiṭ?" Cciṭan Aquṭiṭ yeḥṣel, teḍra-yas am win ibedden f lxiṭ. Ikker irfed acṭaṭ-is, banent-d snat yessi-s n sselṭan i s-innan neqbel ad nezweǧ d cciṭan. Inna-yas: "Wali ay agellid-nneɣ aɛziz, ɣas akken nexṣer tarwiḥt n waglan, meɛna nerbeḥ-d snat n terwiḥin yessi-s n sselṭan iqeblen ad zewǧent d cciṭan." Incerreh imir ugellid n ccwaṭen, iɛfa-yas imir i uquṭiṭ-nni. Ihi deg teswiɛt-nni deg wacu i yeqqim waylan yenḥeyyaṛ, amek ara izweǧ lbaden-is yewsex amzun d zzenǧer deg uqerruy alma d aṭar. Imir imir ata yelḥeq-d cciṭan aquṭiṭ, yenna-yas: "Tura usiɣ-d d lawan ad k-d-ssufɣeɣ deg lḥala deg wacu i telliḍ." Anayer i yerfed acṭaṭ-is, iruḥ waylan afuḥan, yuɣal-d amzun d izem d acebḥan. Iɛum-d imir lferḥ d ameqqran ɣer uxxam n sselṭan. Sselṭan-nni ifreḥ mi yerra ṭṭlaba-ines, ixelleṣ ixeddamen-is d lɛesker-is, ifuk fell-as unezgum d iɣeblan. Aylan yefreḥ mi d-yuɣal d azedyan d acebḥan yerna yuɣ yelli-s n sselṭan. Ma d yelli-s n sselṭan tamaẓuẓt tefreḥ daɣen s zzwaǧ-is igerrzen ifazen. Lefhama ara d-nawem deg temɛayt-agi belli ddunit mačči anayer idrimen, tilelli, d tayri, d talwit, d leqder, ur yakk ur ttnuzen ara s yidrimen. Ad nefhem daɣen ddunit tettneqlab ur tettɣama ara akken tella. Win illan deg teswiɛt n ddiq ilaq ad iṣber ur ittayes ara.